Eastern Cape, stand up. One. Yes. Yes. Got rappers in the studio, Lloyd Banks. Yeah, Lloyd Banks. So you know what I'm saying? Know what I'm saying? Yeah. Sharp, sharp, bro, Lloyd. Ungaphoswa ngumjikelo olandelayo wezemidlalo. Banganin, banganin, banganin. Kuwe Gxarha. Yes, sir. Yeah, ndifuna nje freestyle, yo yo yo, sihlele kumhlobo thina siphethe yabo, yeah. Akhona lo beat nabe. No beat, i-beat izawuba yi-heartbeat yakho ndihlale ndisitsho. Bangabe uyalimamela iqonga labatsha, ndihlale ndisitsho xa sinalo ithuba ndimane ndiyi-invite i-artist ndisithi some freestyle. Yeah. No, wena Grootman, ne ndingumntu othanda ukhuthaza abantu ne. Because ngaske singabantu sibe nento yokwenza ixesha elilonke, nokuba sihlale nje, ngoba ekugqibeleni ixesha lelihambe uphela u-rely ebantwini aba-wrong okanye wenza into ezi-wrong. So ndiyacebisa everyone makabheke esikolweni, noba ungakanani makajonge indlela nofunda ngayo so that abe ngumntu obhetere ngomso. Le nto ndifuna uyizama uyenza, Grootman, yingoma lena ikwi-tape yam ne. Ithi Nontando ne. Enza kunika nje some verse on that one. Oh yeah. Ithi ndiyayazi uba ndinjubaqe khulu ematyotyombeni, ndiyayazi uba ngumama londike ngonkinqe esitratweni, yazi uba utata kananix ubhitye ezibhrukhweni, kodwa ndamamela xa besithi bheke esikolweni. Ndiyayazi uba ndinjubaqe khulu ematyotyombeni, ndiyayazi uba umama kananix ubhitye ezibhrukhweni, yazi uba utata kananix ubhitye ezibhrukhweni, kodwa ndamamela xa besithi bheke qiqapha entloko, wasiyazi ngomso lisiphatheleni, yazi ubuthongo abuzokwenzela nto emhlabeni, vuka uzenzele okanye ntango uyikhombe esikolweni, imfundo ayigugelwa yakubombocela isheleni, inde le ndlela ayidalelwanga zinkenenkene, qinisa sigela abusindawo bumenemene, zama uzicingela wenze umahluko kuncoma umphakathi, awuzucingelwa mayingazaleli iphele ikhabhathi, izinto ziyenzeka lona umntana uzalelwe engcobo, subona nhleka akho nto ilula impilo emaxongo yebesinde pheka, mamela imithetho kanyoko usise thandeka ezithandela nje imfundo nobuthongo, ngumntakamama yise wamphike sakhasa wakhula esokola, ngena mali inyawo zinamasa unine romola kuhletywa ngayo ebusuku nentsasa, ikhulisa intsana yedwa ngekho ndoda yomxhasa, yakhula intokazi izincakana zonke idyongwana iswazi belazi loo nto ekhule nayo ingqondwana enamaphupha anqwenele uwafezekisa, watyala ngesifuba yedikiwe kuba intlekisa, intombi ikhuthele qho ngorhatya ithwala iemele ifundisekile, iintshaba zithi zenza bhetele konqena utheza nyanda ekhaya zizalisa igoqo, uvuka zenzele akayinaka ngempole lopoqo, nguyimbokodo engakhaliyo yena kayeki kwaqina ifokotho, incanca imfundo inyanga neveki, wagqiba amabanga waphumelela wayinjineli, zagqitha inyanga. Wow. Tshisa Gxarha. Yo. Talent leyo wena mphulaphula mhlobo ne-FM azawugilana kwakuyena. Banganin, banganin, banganin. Ukhalothela igama sani banganin, banganin, banganin. Ukhalothela igama sani.